tugatera tumeze nk'amadubu. Afande we, ibyo byarabaye, icyabaye nuko utaruhari. Igitondo cyiza ku bakunzi bacu ba Tuzarutsinda TV, twongeye kubasuhuza muherereye ku migabane itandukanye y'isi. Twizere ko mumeze neza mwese mudema kubana natwe mu makuru y'akarere tugende tubagezaho umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Dukomeza no gushimira abakoze subscribe namwe mutarayikora, uno mwanya mwiza wo kuba mwayikora kugira ngo ntimukazoza mucikwa n'amakuru tugende tubagezaho umunsi ku wundi. Rero Tuzarutsinda TV yashinzwe kugira ngo izozitanga amakuru mu bantu avugwa hirya no hino, haba muri Kongo, haba mu Minembwe, haba ndetse no hanze ya Kongo, kuko ni ikinyamakuru kizabikora kinyamwuga. Ni ikinyamakuru kidafite kurangira, kidafite kuzovanga n'ibindi, kuko twebwe ibyo twahisemo kuja mu by'amakuru, ndetse tunagenda dusesengura no mu byerekeye na politike, kuko nibyo twe twahisemo. Ibindi byose ntabyo muzabona kuri Tuzarutsinda TV. Rero icyo twabasaba ni uko mwadukunda mukadushigikira ndetse mukadukorera na share, kuko twebwe icyo twiyemeje gusa ni ukuza tubagazaho amakuru yiriwe mu karere, amakuru avugwa mu karere hirya no hino, haba no hanze ya Kongo, tukanasesengura na politike ziriho, kuko ibyo nibyo byatumye duhaguruka kugira ngo dushinge Tuzarutsinda TV. Icyo twabasaba ni uko mwadushikira mu buryo ubwo ari bwo bwose. Rero ingingo zigaze amakuru tuza kurambura, turakubitira ku ndondo. Ejo ku munsi w'ejo amakuru twaherukanye namwe twabwiye ko abarundi bari guhunga berekeza za Bijombo, turaje tubabwire uko zifashe kuri ubu ngubu, kuko ku ndondo iyi ndondo yose ya za Mitamba, za Muramvya, za Kagoko, Mugeti, za Nyakirango, iyi ndondo yose nta murundi ugitsigayemo, bose bahunze baja za Bijombo. Rero uyu munsi hari andi makuru twakiriye dushaka kugira ngo tube twabagezaho andi makuru. N'ubundi turakubitira muri Uvira, amakuru mfite yuko kandi ni amakuru y'ukuri, nyuma y'ifatwa rya Uvira intare za Sarambwe ari ibindi bice zikomeje gusatira zerekeramo. Andi makuru tuza kugarukaho, ihuriro rya AFC M23 rigwanya ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ryatangaje ko umujyanama wabo mu byerekeye n'itumanaho yishwe akicirwa mu mujyi wa Goma, Magloire Paluku. Aya ni amakuru tugiye kuba tugarukaho, muze kubana natwe, murakoze. Amakuru yacu reka tuyahere mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, muri Kivu y'Amajyepfo, mu misozi miremire y'Umurenge. Tubabwire uko umutekano ubyutse nyuma y'aho aka karere kamaze igihe kirekire, imyaka myinshi, kari mu mutekano muke, ndetse na nyakubahwa Perezida Paul Kagame yagiye abigarukaho avuga yuko twarize tubura abadutabara imyaka myinshi. Mu kiganiro yagiranye n'abayobozi hariya i Kigali, avuga yuko twarashwe amadoroni imyaka myinshi, turaswa n'ubundi n'ibihumbi 20 by'abarundi byari bararungutsiwe muri Kongo, cyangwa se byari byarashizwe muri Kongo kugira ngo bahungabanye umutekano w'abaturage b'abatutsi batuye mu misozi miremire y'Umurenge. Ariko kuri uyu munsi turashima Imana yuko Umurenge hatabawe, hakagira abatwumva bakadutabara. Mu by'ukuri kuri uyu munsi hakaba hari agahenge kenshi gakomeje kugaragaza. Ku munsi w'ejo twababwiye yuko abarundi bavuye mu Cindondo cose berekeza za Bijombo. Rero amakuru dufite nuko baraye bambutse za Kamombo kugira ngo bahure n'abandi barundi bari za Mikarati, hanyuma bakomeze uyu mushasha wa Baraka baca za Gatongo. N'ubundi nta yindi nzira bafite, niyo yonyine nzira bafite. Rero nuko byifashe mu misozi miremire y'Umurenge, nuko Minembwe hatekanye, hakomeje kugaragara ibyishimo by'uko abaturage batabawe bari bamaze kugera kure. Inzira ya Buvira niyo nzira nyine dusigaranye, yozamura umunyu ruguru, yozamura amavuta ruguru, yozamura ibikoresho byo byose ruguru, yotwara n'abagwayi bacu ku bitaro, n'ukeneye kuzinduka akazinduka. Rero kuri uyu munsi wa none Minembwe habyukiye n'ubundi ibyishimo, bakomeje kugira ibyishimo nuko yuko batabawe. Mu by'ukuri turashimiye abagize uruhare rwose kugira ngo tube twatabagwa, kugira ngo Umurenge habe hatabagwa. Jewe nkuko nabikurikiranye, ni politike iri mu rwego rwo hejuru kugira ngo dutabagwe, nkuko abakomeye cyangwa se abantu benshi batabishakaga yuko twatabagwa, haba n'amahanga menshi yaracecetse. Twaravuze, twakoze imyigaragambyo, za manifestation za buri munsi yose twarazikoze, ariko amahanga atiyatwumva. Ni nabyo Paul Kagame yagarukaho avuga yuko twarize turatakamba tubura abadutabara. Ariko kuri uwo munsi turashima Imana yuko hari abumvise agahinda kacu, bakumva kubabara kwacu, bakadutabara. Nuko byifashe Umurenge, hari amahoro, ntabwo afite kuzarangira, kuko abayabuzaga bakomeje guhunga inzira bwije, bakomeje gushakisha inzira bacamo bahunga bataha, ariko nta yindi nzira bazacamo kugira ngo bareke gufatwa. Kuko amakuru mfite, bari abarundi bagomba kuzafatwa bagasubizwa iwabo. Abakongomani babarimo bihishe mu Barundi bagasigara muri Kongo, abarundi bo bagataha bagaca ku mabariyeri ya M23 ikabasaka, ikamenya yuko nta mitungo yo muri Kongo bajanye, cyangwa se nta bintu byo muri Kongo bibye batwaye, kuko n'abarundi ibintu byo muri Kongo byose bigomba gusigara bagataha. Gutyo
kuko ntaco bazanye muri Kongo ahubwo baje kunyereza imitungo ya Kongo no kwica abaturage no kubuza abaturage umutekano wabo. Rero nuko vyifashe nuko abarundi bahuriye Kamombo kugira ngo babe bamanuka uyu mushasha wa Baraka, kandi abo nibo barundi bose bari basigaye, nta bandi bazoba basigaye mu misozi miremire Murenge. Mu by'ukuri ibihumbi vyari biri hariya mu minsi mikeya, ibihumbi birenga 20 nk'uko perezida w'u Rwanda yabivuze. Ariko biratangaje kubona yuko igitondo kimwe bazutse bahambira nta sasu rivuze. Iyo ni Imana y'Umurenge yigaragaje, twasenze igihe kinini, yaratwumvise kandi iradusubiza. Rero amakuru yacu reka tuyasimbukirize muri Uvira, tubabwire ko umutekano uvyutse mu Uvira hameze neza. Mu by'ukuri hari umutekano uwo ari wo wose. Abaturage AFC yabasabye yuko batahuka n'abakiri mu mazu bagasohoka, kuko nta kizabatwara, yaje kubarindira umutekano, yaje kubacungira umutekano. Rero nuko bicifashe muri Uvira, havyutse neza nta kibazo. M23 yagiye babwira yuko sizere yuko abaturage bose bazoba bamaze kugera mu mazu, kuko haracara abacengezi benshi, haracara abazalendo. Rero 18 umuturage wese wa Uvira azoba amaze kugera mu yiwe, azaba amaze kugera mu rugo rwiwe, kuko umutekano uracawukurikiranwa muri Uvira, kuko hari amaze igihe kirekire hari abazalendo, abacengezi aba ari benshi. Rero nuko zifashe, bababwiye yuko bakwiriye kuza bakora umuganda buri wa gatandatu kugira ngo Uvira ibe yagarukamo isuku kuko Goma imeze ku munsi wa none. Rero abaturage batangije kubona impinduka nyuma yaho bakuye wazalendo na leta y'u Burundi na leta ya Kinshasa, ahantu bari bamaze igihe kirekire bahungabanya umutekano w'abaturage. Rero nuko zifashe muri Uvira. Andi makuru nangeze ngombe nababwira yuko nyuma yo gufatwa kwa Uvira, mu by'ukuri abaturage batuye hariya bavuze yuko hari imodoka nyinshi z'ihuro rya AFC rigwanya ubutegetsi bwa leta ya Kinshasa zikomeje kwerekeza za Makobora, zizaca mu mushasha wa Fizi na za Baraka, kuko nje mbibona, kuko mbisesengura, barashaka uburyo bafungura umushasha wa Baraka na Fizi. Noneho umuntu akazamanuka kwa Murima, umunyamurenge akazamanuka kwa Murima, akika Fizi, akika Uvira. Mu by'ukuri nta kintu na kimwe kimuhungabanya umutekano. Bashakisha uburyo bakwanza bagafokasinga, bagafungura umushasha wose wa Baraka na Fizi, bakazafungura ino misozi yo hejuru mu Rurambo itubukira muri Uvira, ndetse bakazanafungura nino nzira ya za Mitamba n'ubundi nayigana muri Uvira. Bashakisha uburyo babanza gufungura aya materitware uko ari 3, teritware ya Mwenga, teritware ya Fizi na teritware ya Uvira yose. Noneho bakabanza bakasafisha, bakamenya yuko nta mwanzi wasigaye, bakazabona kwinjira mu yandi ma province. Ariko uyu mushasha wa Baraka na Fizi amaze kuvamo, na makuru mpagazeho nuko izasaramu zatangije kwerekeza iraza makuru, baramuzi kugira ngo babe bakwinjira muri teritware ya Fizi, basafishe muri teritware ya Baraka, basafishe inzira zizazihuza Minembwe ndetse no mushasha wa Fizi nino za Rurambo ndetse na za Mitambi, ndondo hose nta mwanzi ugisigaye hagati. Rero nuko zifashe. Andi makuru ko nayo mbabwiye, ihuro rya M23 ryatangaje urupfu rwa Magrore Peruke wapfuye mu buryo bubabaje ku itariki 10 z'ukwezi kwa 12 umwaka turimwo. N'ubundi yarashwe n'ababandi mu mujyi wa Goma. Uyu yarafashe uruhare runini rukomeye mu buryo bw'itangazamakuru mu ihuro rya M23, akaba yarapfuye n'ubundi arashwe n'ababandi mu mujyi wa Goma. Abo bandi bakaba bataramenyekana. Ihuro rya M23 ryatangije ko uyu Magrore Peruke yarangije, ariko baca bakurikirana iperereza, abamwishe n'ubundi bazafatwe kandi babiryozwe kuko bikwiriye. Rero umutwe wa M23 watangaje yuko urupfu rwiwe mu by'ukuri rwababaje, kandi n'abamwishe ntibaramenyekana, ariko baracari mu iperereza. Mwari kumwe naje Pacifique Kamunegu, ugenda ubagazaho amakuru avugwa hirya no hino. Murakoze.